n'ont pas de secret pour lui. Chaque jour, Stéphane nous révèle l'origine d'une expression qu'on utilise normalement, communément. C'est le principe de la chronique. Là, c'est une chronique une expression qu'on utilise une fois l'an et encore, Stéphane. Mais une fois que je vous aurai donné l'explication, Oui, je pense que vous tous autour de la table, vous n'aurez qu'une envie, c'est utiliser cette expression. j'aime bien, elle est chic. Elle est super. Dites-la nous. Au guilan neuf. Au guilan neuf. Mais on peut l'utiliser quand? Mais justement aujourd'hui. Ah. C'est-à-dire, c'est comme joyeux anniversaire, si vous voulez. C'est un peu idiot, mais c'est une expression qui ne sert qu'une fois par an. Alors, aujourd'hui, une expression donc de circonstance. Au guilan neuf. Cette année, geste barrière oblige, il est bien évidemment fort déconseillé de s'embrasser, selon la tradition, sous le gui, rendant encore plus dépassée cette formule au guilan neuf. Au guilan neuf, ça veut dire quand il y a du gui, il y a une nouvelle année? Ah, pas du tout, non, non. Ah non, pas du tout. Non, non, il est question de blé. de Ah blé. oui, ce qui est cocasse, c'est que dans l'expression au guilan neuf, il n'est pas question de gui. Quoi? Oui, la formule d'origine en celte, ou celtique dans le texte, était au guélan eux, ce qui signifie que le blé se lève. Ah bah alors là, oui, je suis Les dérouté. druides, au solstice d'hiver, célébraient la renaissance de la nature en espérant qu'elle soit bienveillante avec les hommes. Pour conjurer le sort, ils coupaient le gui, une plante considérée comme sacrée et miraculeuse, car c'était le seul végétal connu donnant des fruits. Des fruits certes toxiques pour les hommes, mais très appréciés des grives. D'ailleurs, pendant longtemps, les druides ont cru que l'eau où l'on avait fait tremper le gui rendait féconds tous les animaux qui en buvaient. Les chrétiens, au IVe siècle, ont tenté de faire cesser la tradition du gui, jugée beaucoup trop païenne à leurs yeux, en tentant de le faire remplacer par le hou, qui rappelait les épines de la couronne du Christ. Finalement, la culture populaire décida de laisser le hou à Noël et le gui au Nouvel An. Et les vaches, comme ça, étaient bien gardées. Quittons-nous sur cette belle façon de se souhaiter une belle année. C'est de Victor Hugo dans sa correspondance avec Alfred de Vigny. Saluons ensemble cette nouvelle année qui vieillit notre amitié sans vieillir notre cœur. C'est beau, hein, comme du Hugo. Même pour les vœux, il avait de l'inspiration. Ouais. Sacré Victor.